А меным бур, дзоля, тихӧй, спокойнӧй. Наверно, мый кык ю костын, но сійӧн спокойнӧйджык, но как бы некод оз дзик волы. Миян тані Сарукояслы веда бур, спокой, сэбысь юыс миян тай уна спасайтӧ. Некод оз лок бокӧ. Кутшӧм Изьваса грездын чӧв-лӧня ас кежысь олӧны да быттьӧкӧ оз ёна радейтны бокӧвӧй йӧзӧс? «Изьва му вылас ӧти» экспедиция, коймӧд юкӧн. Видзӧдӧй талун 7 час рытын.